Bonjour et bienvenue sur les vidéos Accords énergétiques de Manuela Angot. L'automne est là, il se peut que la toux frappe à la porte. Je vais vous montrer un exercice qui va vous permettre d'enrayer la toux ou de la réduire et de fortifier les poumons. Pour cela, nous allons tracer le méridien du poumon une fois à l'envers et 3 fois à l'endroit. C'est ce qu'on appelle une douche du méridien. Vous commencez par le pouce. Vous amenez doucement votre main juste au-dessous de la poitrine et vous secouez. Et 3 fois à l'endroit. 1, 2, 3. Vous faites également le même tracé de l'autre côté. Donc une fois à l'envers, on secoue et 3 fois à l'endroit. 1, 2, 3. Cet exercice, vous pouvez le faire plusieurs fois par jour et surtout dès que vous sentez que la toux est là. À bientôt!